Народ депутаттара Дмитрий Савин, Иван Андросов уонна Василий Местников республиканы ҕа бөрөнү бултааһыҥҥа үбүлээһини элбэтэргэ аччыгый авиацияны көдьүүстээхтик туһанарга этиилэрин киллэрэллэр. Ол курдук Ил Түмэн депутаттара бүгүн Томпо, Кэбээйи, Өймөкөөн улуустарын табаһыттарын кытта көрүстүлэр. Мунньахха маны тэҥэ Арктика Государственнай комитетин, Саха булт-булт департаменнарыттан кытыннылар. Көрсүһүүгэ иһитиннэрбиттэринэн билигин төһө да ардай аһыылааҕы аччатыыга үлэ бардар, ахсааннара аҕыйаабат. Холобур, аҥардас Томпо улууһугар быйыл 1545 табаны тарта, оттон Сэбээн Күөлгэ 700-тэн тахсаны охтордо. Булчуттар биригээдэлэрэ сүрүннээн сиринэн эккирэтин бултаһаллар, ол эрээри ардай аһыылаахтар хайалаах хаспахтаах сирдэргэ үөскүүллэринэн бу өттүгэр олус уустук. Онон бөрөнү бултааһыҥҥа аччыгый авиацияны көдьүүстээхтик туһаныыны итиэннэ бөрөнү бултааһыҥҥа үбүлээһини үрдэтэри норуот депутаттара туруорсаллар. 4-5 улуус халалтатын түмэн бу авиациянан көтүүнү тэрийиэххэ наада. Ол иһин бюджетка эбии харчы көрдөрөн бу билигин көтөргө үп-харчы тиийбэтинэн сибээстээн элбэх улуустар кыахтарын түмэн уонна правительствоттан харчы көрдөрөн бу хаһаайыстыбаларга биһи көмөлөһүөх кэриҥнэхпит. Бу биир хаһаайыстыба биир табаһыт кыайбат кыһалҕата буолла. Ол иһин бу маннаттан күүскэ көмө наада. Ону оҥорботохпутунаттан табах саана аччаабытын кытта аччыы турар.